Dobićec. Prvo je kurva jebat. Zub ćeš vozač. Evo je, stali su. Gotovo. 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 Ajde, vas molim. Ajde dalje. Ili imaš ovo već? Ja! Not! Čisto pandurija! Hvata nas! Čekaj, je li tvoj auto registriran? Not! We're so dead, man! Rekao sam gdje pandurija hoćla. Budeš li puva mrtac? Nemoj puvat, prvo. Nemoj puvat, reci nam te vozne na onaj. A ne reći da ima frena koji malo popija i vozi ga doma i tako. Ne, vozi. Kamo ne idi gore stan, ne možeš tu skrenuti. Rotač je za nas, ali fucking shit. Ma ćemo biti ono koji kurac. Ne možeš ti kranat. Koji kurac? Ne, sad ću. Da, samo reci oma da ne mora on to napraviti. Ne mora to napraviti, on ne smije ići ispred tebe. Ja imam snimku jebat. Šta hoš ti? Oma ćemo reći da ne smije on to napraviti.